Ces kuj ua Vajtswv tsaug rau qhov kws peb noj mov nplej tshab los peb yeej nco ntsoov has tas peb tej kev khwv noj khwv haus ces puav leej yog Vajtswv yog tug kws foom koob moov. Nyob peg toj sab ces puab noj mov nplej tshab vim ib cim qoob no ces puab cog nplej tau ces puab thiaj li noj mov nplej tshab zoo sab, tab sis peb ces peb tsis cog nplej lawm. Thov kom peb nco ntsoov has tas txhua yam kws peb muaj puav leej yog lug ntawm Vajtswv lug, es peb nco ntsoov kws yuav muab qhov hov fij rau Vajtswv hab ua Vajtswv tsaug. Es peb ib cim ib hlis no ces peb kuj nco ntsoov, kuj xaav kom tog es suav dlawg tuaj kawm txhij kom txhua, ces tog tog ces txhaj le lig le nuav lawm los thov suav dlawg kuj ho ua sab ntev, es peb yuav thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj, peb zoo sab ua koj tsaug. Es Vajtswv lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej nuav peb yuav noj ib pluag mov nplej tshab ua ke, peb tej kwv tej tij. Vajtswv ntuj, peb zoo sab ua koj tsaug rau koj txuj kev hlub kws koj muab pub rau peb suav dlawg. Es Vajtswv lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej nuav peb yuav noj ib pluag mov nplej tshab ua ke, peb tej kwv tej tij suav dlawg tuaj koom ua ke nyob rau ntawm nuav. Es Vajtswv ntuj, peb thov ua koj tsaug koj foom koob moov pub rau peb tej kev khwv noj khwv haus, ib xyoos dlhau ib xyoo, ib hlis dlhau ib hlis, ib hnub dlhau ib hnub. Es Vajtswv, thov koj yuav paab kom peb yuav nco ntsoov koj tej txaj ntsig ntawm nuav moog ib txhis nyob rau ntawm peb lub neej. Es tej dlej tej num nqe dlaag nqe zug kws peb tau rau ntawm tej dlej num kws peb ua, kom peb nco ntsoov kws yuav ua koj tsaug. Es Vajtswv lub sij hawm txuas ntxiv moog peb yuav noj pluag mov no, thov koj foom koob moov rau tej zaub tej mov, kom yug peb cev nqaij dlaim tawv kom muaj dlaag muaj zug. Es Vajtswv lub sij hawm kws peb noj mov txiv tsev ces peb mus nyob peg nuav, cov nam tsev nej nyob nraag yog, haj le tsis txaj muag vim tas peb cov txiv tsev mas peb dla mov ces peb has luj luj, hab peb dla zaub ces peb has luj luj, ces qe tsag nej txaj txaj muag ces nej noj tsis yeej peb. Laj, cov no laj miav, cov no tsis pham txiv. Pas nej cov hnub tsho los xwb no. Nplej tshiab lawm, tham thaj yawm no lawm. Hnub no yog ib hnub zoo, peb noj mov nplej tshiab rau ntawm peb pawg ntseeg. Zoo siab kawg nkaus li uas cov phooj ywg nyob rau hauv lub nroog Bangkok no tuaj koom peb noj mov nplej tshiab ntau ntau leej heev na. No yog lawv tab tom daus zaub daus mov rau cov qhua noj. Cov no yog cov tswv cuab uas nyob rau peb pawg ntseeg tag nrho tib si, lawv daus zaub daus mov rau cov qhua noj. Tsis ua neeg nco lawm. No yog peb cov kwv tij thiab cov phooj ywg uas nyob rau hauv Koos Thej no na. Hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb zoo tshaj plaws uas peb npaj mov nplej tshiab noj lawm ces lawv tuaj koom peb coob coob li hab ne. Peb cov kwv tij tuaj coob coob li. Cov no puav leej yog cov uas ua num thiab nyob rau hauv Bangkok no tag nrho tib si xwb. Xaws puag taub lawm. Peb cov kwv tij tuaj coob kawg, zoo siab kawg nkaus li. Ib xyoos puag zoj no peb rov qab sib ntsib dua ib zaug ntxiv xwb. Xyoo no yog xyoo 2022 lawm, peb pawg ntseeg tau noj mov nplej tshiab ces peb tau hu cov phooj ywg uas nyob rau hauv Koos Thej thiab nyob ib puag ncig no tuaj koom peb tag tib si. Yog ib hnub tshwj xeeb thiab peb zoo siab tshaj plaws li uas cov phooj ywg tuaj coob coob li tuaj koom peb na.